Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi. Umbutho iDA, iRise Mzansi kunye neEFF bakwamkele ukugxothwa komphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Nobuhle Nkabane ngumongameli uCyril Ramaphosa. uNkabane ebengundaba-mlonyeni kwezi nyanga zimbini zidlulileyo ngokuqeshwa ngendlela ethandabuzekayo kwi-Sector Education and Training Authorities. Sekela mphathiswa wemfundo ephakamileyo uBhuti Manamela uza kungena ezihlangwini zikaNkabane. So this isn't a DA victory. It is not a Karabo Khakhal victory, but it is the people's victory. As far as we are concerned as the Democratic Alliance, we will not rest. We will not stop fighting Mkhototo until we see a detoxing of the cabinet of corrupt and compromised ministers. Nobuhle Nkabane has won, but we still have Thembisi Melane, we still have David Mahlobo, we still have Khumuso Ntshavheni, and there's still the question mark around Senzo Mchunu. So until we are able to see a cabinet that reflects the hopes and aspirations of the people of this country, the Democratic Alliance will not stop fighting. I think we should give the president grace in many regards there. I think in many ways we're seeing a president that is acting, a president that understands that the ANC no longer governs by itself, but governs with 9 or 10 other political parties, including Rise Mzansi. And therefore, we welcome the president's action in this regard, and we welcome the appointment of Bhuti Manamela as the minister. We think he's a solid candidate in this regard, and that he's a steady hand and he'll bring leadership and stability to the portfolio. You will remember that even before this minister was removed, we raised the issues of the National Student Financial Aid Scheme. When we said, Minister, there are middlemen companies here that are making billions of rands every year and every month, yet we don't know what the services they're providing to students. Even in the SETAs, by the way, I think those who would have read the Sunday Times over the weekend would have picked up that there are a lot of corruption scandals that are taking place in the corruption SETAs, in the National Skills Funds. So we're going to continue to ask those questions. And for us, it doesn't matter whether it's Nkabane, whether it's Bhuti, whether it's Nomusa. What we're going to do is to hold the executive accountable and ensure that the department is doing its work. So you're correct. We're not going to celebrate and, be over euphoric and all of that. We are just doing our work. Right, mbukeli we-SABC lihaye uxovo labanzi ngalomba ngoku masamkele uProfessor Ntsikelelo Breakfast ongumhlalutyi wezopolitiko. Prof, masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ngizibusele kwamsasazi nabaphulaphula. Enkosi kakhulu. Siyaqonda into yobana ngoku izinto zijikile. Ungathi mhlawumbe umangele sisigqibo sikamongameli weli sokuba mhlawumbe replace uGqirha uNkabane ingakumbi xa sijonga the timing of this event. Hayi msasazi andimangelanga because uyakhumbula kwiveki eziphelileyo umphathiswa kanye besaba umphathiswa uNkabane bekhe wajikiswa OR Tambo Airport kwathiwa uba makangayithathi la trip ibiyimpawu yoba ngaba umongameli akasenazo ii-plans for yena uba makahlale kwi-cabinet yakhe. But I think into eyenze uba ngaba esi sigqibo sikhawuleze yinto eyenzeke over the weekend on Sunday xa umphathiswa uNkabane esithi into yoba ngaba akukho issue between yena no-president, but abantu abane-issue kunye naye abantu abangamaqela ezopolitiko, as if i-ANC tolerates umba orhwaphilizwe. Because if you talk about i-conduct yakhe sinako ukuthi ifolisha under i-unethical behavior, and that falls under i-corruption. So i-behavior yakhe ibi-create impression that i-ANC no-president abana problem with i-conduct yakhe. I mean, one of the allegations against yena was ungathethi nyani eParliament regarding umba appointments of members of SETA. So I think I got taken aback by a turn of events. But what is quite interesting, the appointment Bhuti Manamela, I think we deserve zange ndava accused of unethical conduct okanye ungawenzi umsebenzi wakhe kudala engu a deputy. But into interesting again is the fact that usuka from Communist Party, and the Communist Party has been having an issue with GNU. So let decision the president to appoint Bhuti Manamela, does it appease the Communist Party? I-Communist Party, because it in a plans zoku contest omasipalata
baza continue ke ngoba befuna ukuzimela outside ANC after appointwa enye member yabo. Lastly Msasazi, you have omnye udeputy oye wa appointed from KZN. We know baba KZN ine issues kunye ne-ANC no president in terms of umcunu umzekelo ubekwa kwi-special leave. So the decision to appoint umama uNomsa does it appease KZN? So in a politics ezininzi lento yenzeke Msasazi, but yeah, appointment I support yona ka Bhuti Madabela. And abambi bayatsho into yokubana mhlawumbe njengokuba usitsho kungaluncedo xa ngaba naye eyinxalenye uDr Nomusa ingakumbi kwelaa phondo lapha eKZN. Ngoku siyabona Prof into yokubana umbutho we-DA ebethe gqolo efuna kakade aphume uNkabane. Ungathi mhlawumbe oku kungaba nayo ifuthe ingakumbi xa sijonga kumcimbi we-GNU okanye ubudlekelwane phakathi kwala maqela mabini kuba kudala betshotshentla besithi bafuna aphumaphele? Well, EDA is one of the coalition partners with GNU. So that is on the one hand. On the other hand, they want to be opposition within GNU. They've laid criminal charges against the outgoing minister, which is quite interesting. I'm not saying that they were off the mark. But then again, EDA in a political battle, because remember, one of the members of the cabinet, for utravelisha to AUS against the will of president. So they've been arguing into apply a left, we apply a right. So again, the question is, since we go to a minister Lona does that appease EDA, given the fact that they've been very much unhappy, saying that the president will apply a double standards? But my view is that in as much as Singabantu South Africa, we are sick and tired of corruption. But on the other hand, as politicians, when they institute illegal actions against members, the cabinet, sometimes abayenza in good faith, bayenza for a political mileage to benefit out of that. Because, for instance, for EDA, if you look at the narrative frame, they are arguing that Minister Lukotweyo because ngabo abaye bam expose ubangaba akathinyani. Now, then you ask yourself a question: kubanke ngoku ozo benefit out of the discourse leyo? Ngabo, because they want to give the impression that bathatha is stand against corruption. So zininzi politics business. Kwangoku namhlanje phaa eParlamente bayamfuna bayatsho into yokubana funeka ayichopha ayichaze kuba kaloku nalongenayo funeke bakwazi into yokubana bamlungiselele kule ndima yakhe. Kodwa kubonakala ngathi ngaphambi kokuba avele eParlamente sele enikezwe uphumaphele. Enye yezinto esizibonile Prof kukuba umongameli weli usandula ukunikeza uphumaphele i-DA Deputy Minister kwiveki nje ezimbalwa ezidlulileyo. Saphinde futhi sabona nomkomishanala okanye uPolice Minister uSenzo Mchunu yena ebekwa kwikhefu. Into abantu abathi abantu kanti kutheni yena xa ikwazi ukugxotha abantu kutheni angamgxothi uSenzo Mchunu lo? Uthini ngaloo nto Prof? Well, I'm not the spokesperson of a government, but my view is that everything has a context and context is everything. We must always examine these things in context. The issue is that I support a decision to institute a commission with the aim to uncover the truth about ezi allegations. I-comments zaka General Umkhwanazi ziyafuna uba ngaba zithestwe. Now, if you are going to let go of a minister on the basis of claims ezingekho verified, what is the point of commission? Because by firing Mdibana, you've concluded uba ngaba guilty. That's the meaning of that. So, but if you say umbeka on special leave, on the one hand, on the other hand, then you institute a commission with the aim to uncover the truth. Then when Zakakhe, I don't think that writing Dobangaba as citizens of this country, sibe gullible. Umdu ati step up to the plate, ati lay bare claims, sizi accept uncritically.
Because kaloku, what if laa mntu i-aim yakhe is to frame i-discourse, to influence i-thinking yethu? So it's fine if wenza allegations, that is all well and good, but I think must be tested. But I don't think that funeka sisebenzise a blanket approach and treat zonke ezi cases the same, azikho the same. Siyaqonda into yokubana eli sebe lezemfundo i-higher education and training belithe gqolo on the ground, especially kwimiba ephethwe nabantu abatsha. Uyawukhumbula phaa kwimicimbi yo-NSFAS ibiphambili kakhulu, naphaa kwimiba ye-TVET colleges. Mhlawumbe olu tshintsho luzayo kwi-leadership lungaba nefuthe liphi, ingakumbi kwezi meko esingatsho into yokubana abafundi bajongene nazo ngoku? Kuthiwa msasazi ngamakhumsha, i-proof of the pudding is in the eating. So sawubona ke ngokuba ngaba umphathiswa lona uye wa-appointwa uyakwazi na ukwenza umsebenzi wakhe. So it's still early days ngokuthi usekuzabakho inguqu na, but ndimnika the benefit of the doubt because of umsebenzi oye wayenza while a deputy. Sendisuka interacta naye, ngumntu humble, uyafikeleleka. Qualities of inkokeli ezo. Xa uyi-leader funeke ube approachable. You don't have to bangaba uvumelene nabantu all the time, but at least ukwazi umamela abanye abantu. So because of that, ndiyamnika i-benefit of the doubt. But the question is, ingaba ke ngole appointment izawuzisa inguqu for the better now for abantu abatsha? I think that is everyone's guess. And sazawubona nangaphambili into yokubana umongameli weli athi gqolo ukuthatha izigqibo ezumila kunje, hayi kuphela mhlawumbi ezafumana uxinzelelo epalamente nakuluntu, kodwa ukunikeza umzekelo okanye umfanekiso ocacileyo into yokubana uba umntu wenza iziphene funeke athathe accountability. Yes, you know, Msazi, it's a difficult call to make, whether to let go of retainer na based on e-claims, because kaloku e-claims funeka zibe tested. So on the one hand, you have to understand that funeka ulandele i-process, unga-acti based on feelings. On the other hand, you have to appreciate also into yoba ngaba i-politics yi-game ye-perceptions. Uyabo, if umuntu wenza i-claims about i-minister uba u-corrupt kwathini as an evidence, iyakwazi influence abantu. But my view is that it doesn't mean that because you are making sense, you are speaking the truth. Making sense simply means that the argument yakho is structured kakuhle. So you can fabricate izinto, uthethe into one-sided. So I think President funeka act based on evidence, not based on feelings, because also we must balance izinto with amalungelo abantu. Prof, masibambe ngazibini ngexesha lakho nokutyebisela umbukeli malunga nale ngxobo kaxaka iqhubekayo. Siyathemba into yokubana nakwixa elizayo ikhwelo ilizaba lityala. Enkosi kakhulu benosuku oluhle.